English PAODAM yang tabiri basung bu yumnam Anuradha Devi ne kono na kurumjare. Hojik maroi PAODA Ek Bharat Shreshtha Bharata Sarugya Gadolbar National Institute of Technology ge Mahiroi Timma ama Madhya Pradesh ke damak Chief Minister N. Biren Alam Thakre. Nutrition for all together towards a healthy India haiba hiramda pangthokadaba miyam da pausan piba khongsat ama thoband DC Ahanthem Subhas na ngasilam thaduna hodokre. Aspirational or poor performing district and blocks of the Northeast state ki matangda workshop pangthokre. Loinana Prime Minister Narendra Modi na Japan ge Prime Minister da Buddha ge mitam ama khudam tamkre. Hause pausan hone pizari Ek Bharat Shreshtha Bharat ke saruk yarunaba yuva sangam ke sarukama oina Madhya Pradesh ta Chakadaba National Institute of Technology NIT Manipur ki team ngachi Chief Minister N. Birena Chief Minister ke Secretary ke nongsu thangma thongda gelam thakre NIT ki team asida punna mahiru kontra nubitara nitoi nupatara nipan amade operation manga yauri khongsad asi ngasi dege horaga mas ke tang kuntaru phawa chakadabane Khongsad sida Madhya Pradesh ta leriba lamkoi phamsing Chatuna state aduki chawkhatpa amade technology ken advancement singe maramda khangjangani ngasi gi tharamda da Chief Minister N. Biren Education Minister T.S. Basanta Kumar Director NIT Manipur Professor Gautam Sutradhar Register Professor Khumuksam Tomba amade NIT ge atai operation siksu sariyakhi tharamda da Chief Minister N. Birena exposure to the Yaukiba NIT ge official amadi Mairoi Singa Wari Sanar Duna Pondo Kibada Ek Bharat Shreshtha Bharat Hairibasi Prime Minister Narendra Modi na Laibak Asige Nahasangbo Amaga Samnanaba Amadi Naksinanaba Hodo Kibane Masigi Mission Asi One India ge Pandam Panganabane Haiki. Akoi Kenuguma state side state amagi district when I do get pride, I do get discipline. When you go outside, when you meet your colleagues, when you talk with them, you have to see your decency, discipline. I'm not even knowing how to say. Other circumstances, the discipline. I mean, civilization is not buildings. Civilization is not the road. Civilization is the human civilization. The character, the behavior. Yeah? Sayi sige laglabang mas ke tangkuni thoi da pangthokadariba sajibu nongma panba chairawana lakpadalamda masida leiriba mepung khudingda Manipur People Party na ya proposal pirakle sajibu nongma panba chairawana lakpada chakhotpa nungai phaba santi lega amate chakhotpa purapa orasunu haina MPP ge cherola sena makhataragle Nutrition for all together towards a healthy India haiba hiramda ngasidege horaga mathang thagi tang ahum phawba lebak senthungna pangthokadariba manga suba portion pakora celebration thawanda su zila asigi deputy commissioner thawbal hanten subasna ngasidege miyamda pausan pipa khongsat amalam thaduna hodokre DC complex thawbal dege horaga thawbal mela ground da lamthung pham oigadaba khongsata adu lamtharaba matungda pamisanga unabada deputy commissioner thawbal hantem subasna hai handa pangthokadariba portion da pakora asige thimdi nutrition for all together towards a healthy India haibasini ngasidike horaga mathang thage tang ahum phawba lebak senthungna pangthokadariba tharampa asige manungda millet sahariba grain asi popularize amasung promote tawba Promotion and popularization of Sri Anna, celebration of Source Balak Spardha and popularizing Saksamp Angalwadis ge Thoram Pangthokane. Ngasige khongsad aduda district level officer sing Angalwadi worker helper amasung asasakso sarugyaki. Naba khoigi grain sing haitare Sri Anna or millets sigi promotion and popularization to bosina magi main theme ni akhoi activities si ayambana millet to based away aduga muk celebration of Swasth Balak Spardha and state to tawgani aduga saksam anganwadi mayam akhoi popularize to bogi maru eba theme ni handak tawdai si Kumzali singani Taramathuida Imphal West District ke Gharida Thokiba Thaudoka Amada Nongmaina Pambadage Laikhidraba Irom Roser ge Taraniter Subadata Anniversary ge Tharamba Angase Pangthokre Roser Irom Memorial Trust na Sinduna Sangai Proda Leiba Bhakti Vedanta Institute Mission da Pangthokpa Tharambatuda Social Political Commentator P. Sonamani, All Manipur Student Guardian Organization ke Secretary S. Sumati Desangwi Secretary M. Somojana Chingba Maruipa Miyokana Saruyaki.
Tharonggi manung channa lekhidraba asigi photoda saruk yakhiba miyamna leikatuna ikai khumnaba utki tharompa aduga mari lenyana lekhidraba Roger ge apokpi chitrana mahaki machanupagi lekhidabagi kumon tharompa asibo masana lekhidaba gharigi mapampa aduda pangthongnaba honabada lengana ayaba bibidabagi thawonga asibo pendaba pawdokhi JJM gi Makada Sugunoi Assembly Constituency Manungi Tongan Tongamba Mapam Singda Paikaliba Water Supply Scheme Singi Pibam MLA K Ranjina Haktinana Satuna Yang Krai Yang Khosad Aduda PHA Department ki EE Suren Makadaba Stop Sing Tabak Asibu Suriba Company ki Musing Yauna Kaksang Kunau Wangu Jairenda Pangal Tabi Tangjeng Korsantabi Suguno Amadi Saru Water Supply ki Sangla Chagaliba Amadi Pipeline Sing MLA K Ranjina Yangsen Makalunana Lamdam Adugi Mianga Suunaki MLA K Ranjina JJM ki Makada Wangu Tampalarbi Water Supply na Matangkuina Pipeline di Tauraga Ngasi Pauba Ising Pangdana Ladiba Sandangkong Korsantabi Amadi Pumzau Makongi Miamda Mathang Thage April Dage Pipeline Sing Jet Toba Yauna Pipeline Taudriba Pumzau Makongi Award Pa Pipeline Taunaba PHA Department Executive Engineer da Kanganki PHA Department ki Ina so Atobada Pipe Sing Jet Toba Yauna Award Pa Pipeline Tauduna Miamda Ishing Pinanaba Tauragani Haibagi Thazaba Supiramki Keranjana Hai Itaidagi Suguno Tongkong Taba kilometer Taranipan Muk Sangba Iram Mapang Lambi Asisu Atubada Samlagani Hairaduna Emelena Makatana Haikibada Lakatariba Sanba Tahili Sangani Kulumdoi Kurmariki MLA Lokente Area Development Pange Makada Sandang Kongda Masak Topa Community Hall Amasu Saragani Water Supply Scheme Sisu Function to Haurugumani Adu Kitang Hoi Reserve Haramaka Renovation to Madu Kitang Lloyd the Winner Sisu Piba Hore Aduga Maru in the Tangjeng Dam Queen of Korsanta Bitangjeng say I should quit for Kari Shadu Masit Kari Haini Amukamapung Pana Pakapungam the Veneer 100 Sona Sandana Asisungarana the Sing Piba Hore have the Pautare Asisu Yangoni Pangantabi already full function to Sing Pira the Sugunu Sing Award for Lite the Sero Yam Tumatum Tani Manunga Sings Pirani to hide my arms. Amukhana koi shoi dana ba koi na the fixed story but Hanala Toki All Manipur United Clubs Organization Amukona Manipur si Masa Phaba Miamna Kulingba Kunai Ama Oina Bagina Mutasang Salakiba Tabak Sange Sarukama Oina Amukogi Miang Makada Ningtokongda Head Office Oidana Samkiba Anti-Drug Campaign Bisnapur District Amati Amukogi Thomisanga Pulaga Haukiba Mars Getang Taratreta Not Eos Dege Mayakaba Nisa Season by Mio Kundaret Amati Mars Getang Taranibanda Trong Laubi Dege Mio Nipan Puna Mio Kuntramanga Paduna Makogi Tungi Punsida Mayakaba Nisa Dege Taptuna Apaba, Maikeda Lagnaba, Hunabagi Tabak Pakapa Hokre. Not Eosidagi Nisha Saba Mio Kuntareta Paga Kibaki Tabakasi, Infanta Police Station na Ningtina Corporation Piripiraki. Not Eosidagi Lokalaklaba Mayakaba Nisha the Laisuraba Mio United Rehabilitation Center URC Manipur Gilusang Basinga, Pau Ponoduna Mokoki Makada Lariba Rehabilitation Center Karadal Henkre. Hariba not Eosidiki Lokulakiba Nisa Sabasangado House of Pawge Onadi Rehabilitation Center Sangna Pisha Matalodana Tamli. Adubu Nisa Sabasang Aduna Matankara Rehabilitation Center Sanga Labada Rehabilitation Center Sangaduda Yamna Hena Pulumba Ama Oidanaba Amadi Rehabilitation Center Sangaduda Matenko Oinaba Amokoge Maikidagi Ngamzaba Chinchaki Polam Sing Azi United Rehabilitation Center Manipugi President Maisnam Puspakantagi Kutanga Sinazabane Manipur Lenga Housing Yamnakana Ward on Drugs Gate Tabak Pakat Pirakliba Asida Housing Manipur Gamapon Kiada Kocha Zetuna Mayakaba Nisa Seasonaduna Lady Besang Asidagi Akanaba Miang Tambidana Pakat Payaba Tabaksing Pakat Pio Manipur Kunaida Tokleba Crime Ayamana Maya Kaba Nisa Chavasang Tuan Bani Mayakaba Nisa Savasang Manunda Mayungi Mioshina Kaya yang Simbidraba Miokiana Upay Amatuduna Paisa Kara Talaga Masa Dugi Punsigi Mamal Amade Kunai Sigi Taudoga Watok Sang Amata Yaudana
Mayai kaba nisana punsigi urumne khanduna hingliba sangka asibu mahausa ki punsida langnaba lengak amadi miyamna angamba thokdang lawmina se haina mukona appeal tawragle ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯔꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗ ꯑꯇꯩ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯨꯁꯄꯥꯀꯥꯟꯇꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ Manipur University Student Union Sinduna ngasidage hautuna hapta ama chupna sathagadaba Manipur University Week 2022-23 Kangladage Mairal lauraba matung University asage campus ta hodokre tharanga mari lainana Manipur University ke BSc Professor and Lokendra Singna High Week asida Mahiroi Singna Spirit amaga loinana apanbage saktam manghandana sanaroi amage maguntu utna sangdamna se University ase hausakti full fledged university ama oirabani university asage games and sport ke delegate sing amadi representative team na all India ke oiba inter university competition da so medal ke amarom laurakrabani na ke ozatare na saba team na mathang tha April ge tang 19 ge kun phawa numit humni chupna university asibo tongan ba hiram ke ada assessment tauba lakadori Masida Sanatana University Asina Chahi Asige Megitanka Manga Amadi Tarukta Y20 program Singadoriba Asida Foreign Speaker Amadi Resource Person Kiana Wangangadori Madamasana Hana Lenamba Senior Singna Chanaramba Parampa Adu Kaidana Inkalakliba Mahidu Shinga Satuna Week Asida Kampitoksi Haike Taramaduda Mushugi President Toksam Sonamani, MU Student Welfare Gidin Professor Monangte Bremzit, MU Teachers Association President Professor Irom Gambir Singh, MUG Director of Sports Dr. C.S. Pradeep Yauna, University Asige Mahiru Singh Oza Singna Saruyaki. Ngasi Haudopa Numiki Sadukama Oina Mugna Exhibition Match Amasupantoke. Ukron district ke manung chanba fali village da thasage tang taratruk tage hauduna pangthokiba mahi marong hunbagi festival ngase loishin kre festival asigi ngasi aroi banumita culture bo yokhana bage pandam da culturen ge numit haina mingtholaduna culture ge tharok kya pangthoki loinana indigenous food exhibition amaso pangthoktuna fali gi khunza singna puthokpa pothok sang utki Festival loishin magi tharampa aduga mari leinana lakliba Lok Sabha election da out of Manipur Parliament constituency da mirepo oinaba tharang toriba Dr. Alishan Abonmai na tangkul furup na khundariba khul asina pangthokliba festival asina lamdam asige miyamna mai marong hana puthokpada achawa mating oigene Lenana lenga ki maiki degi su asigumba khul asida thengnariba tongan ba khudong sadaba kya ase miyang Changba ama mathautai masina miyamna lenga ka ama lady haiba adu khanganduna maike kya da ahongba purak pangamgani haike ngasigi thoram adu da sarugya khiba Jingtam Women Development Association ke president and kunjeshurina hai jingi mafam singda insang napi mahimarong kya tharakaso market laitabage khudung sadaba kya mayonari Market laitabana maram oiraga mahi marong sing mangba kya oiri maram asana government asana market ningchina lehanba amadi pothokle ba pothok sanga ase manghandana ba mathoktai haike Aspirational or performing districts and a block of the Northeast State ke matangda numenini chimna sadakadaba humlak soba regional review kam technique and support workshop pangthokre Regional Resource Center for Northeast State RRC and E Amade National Health Mission NHM Manipur ani napuna kusamnana sinduna jingmarongda leba classic randeda ngase pangthokeba workshop aduda RRC Northeast ke Director Dr. Ashok Roy NISM Manipur ke Director Dr. Somerjet Ningombam yauna tonga maruiba miyoy kyasu sarugyake Ngasidigi hautuna hayeng phauba pangthokadaba workshop adugi matangda NISM Manipur ki Director Dr. Somerset Ningombamna phongdokibada lebakasigi awalnongpur state Nipant represent tauduna ngasi pangthokleba homlak soba review workshop asida health amati nutrition ke oiba parameter kharada sothaba district amati block sing khandoktuna nainagani
Manipur gi oina indicator ge parameter kharada sotana leba district of yauri madudi Chandant Ferrojol amadi Kamjong district ni maramasina sothari ba mafam singa ase matawkaram na improve oihenduna state amadi national gi thakta pukhalakpa ngamgadage habadu review workshop asna nainagani loinana public singda chapsana kanaba pinaba pandamda pangtholeba workshop asida health ministry Jal Jeevan Mission Water Resources amadi Women and Child Development ke oiba tonga tonga ba kya su yauri haiba wafam sing thamduna mahana makata ke amaramda RRC notice ke director Dr. Ashok Royna tinjang kaijang da ba khunai ama oithok hanbada health sector khakta natana tonga tonga ba mari lena ba sector khudimak chawkhat hanba changi water and sanitary primary education health hygiene changbasing asi mapung phana amadi matik sana lairaba khaktada khunai adu healthy oiba khunai ama oina lawgadoribani maramasina ngase pangtholeba ahumlak suba review workshop asana aspiration and amadi tonga tonga ba health parameter singda sotharaba notice state singi district amadi block singna miang sangtuna nainaragani haiba wafam sing thamki Assam University Manipuri Student Union na sinduna went Kangleipa mix Baraka haiba pandamda Assam University Silsargi Bipin Chandra Paul Seminar Hall da Tarani Turak Suba Manipuri Get Together Come Cultural Festival Palthokre Tharambaduda Manipur Development Council Government of Assam ke chairperson Mutum Reena Singha Assam University Manipuri Student Union ke President Amade National Award Kangzarakpam Krishna Mohan Amade Head of Department of Linguistics Assam University Silsar Professor K.H. Dhiren Singna Chief Guest President Amadi Guest of Honor Ena Sarugaki Chief Guest ke Warrant Piriduna Mutum Reena Singana Hai Mahiroi Oiringai Matamda Lairik Tamna Kunagi Wakal Khanbiyu Lairik Haidaka Samaj ke Wakal Khanba Ngamdrabadi Lairik Tambage Kanabalaite Mahiroi oidingaida maithiba nangle haiduna ninga nabigano honababu leptrabade maipakane Mahiroi singna tungi punsida chauna khunaigi awanba purakani haibagi thazaba thamle haina phongdoke Irol iek amadi aikhoigi wahan dokta iba apoglont latam yauna mahosagi ahongba malemda mioibege hiram kyada nainanabage lining thau sanamai temple board ki Khanchang Lont Loishang ngase hangdokre Tharamadada lining thau sanamai temple board ke vice president Bidapati Sanjam member secretary Sibadat Luwang senate member Kaisam Ibumsa Khanchang Lont Loishang ge sanglakpa amadi hanjabana sarugyakhe Sajibu nongma panbagi chahi hoba cherawana lakpada Manipur gi miyamda yaphabawsan pibaga loinana Khanchang Long Loishang hanbagi Thauranga mari leinana member secretary Maisnam Sibadata Luana haikibada hausaki matamda Malem Taibang Panta asada oirakliba ohongba Taibang miyoibagi hirambakaya nainanaba amadi mapok lona jingba yengnanabagi Khanchang Long Loishang hangdopani haiki Loishang asina nauna irol iyak yamna Bengali mayekta punna apoglon te ibagi kudong sabab piba khagnatana hana Bengali mayekta iriba apoglon kuthi asi mitai mayekta onthok ningbagi kudong saba pigane amade hana apoglonda mirongna iriba singke ironda onthok nabagi onthok ningba lerabasu maduge kudong saba pizagane haiki Ngasigi Tauramba adugi manung channa sajibo nongwa panbadage hauba maitei thapalon calendar amadi sajibo cherawbage pausan piba greeting card supomke Manipur laiba tonga tongamba maitei pangal organization tarana amato oina punsindona housing state asitage drug maru phangna muthana barni haina Manipur ki Chief Minister and Birana Sangsileba Khongjang war on drugs amadi mahaki mission ta ama oriba stop deforestation bo ngasidage mapung phana sogatpa haina atepe phirepa amalauduna puna wasangminakre umang uwamang sing kokthok palleplasi umang wamang sing kalasi amadi thawai panba jiba sing kalasi haiba pandam galoinana ngasi nungthin lilong kaithen da pangtokpa wasak minan bage tharam aduda sarukia khiba maite pangal council Manipur ge convener Haji Arafat khulakpamna
Paumisangda hai Manipur Chief Minister Nongthambam Birena ngasi mak Manipur dagi drugs marupangna muthanabani haina changchalaba war on drugs mission asi yamna maram chaba aduga makhongsangamani drugs asi Mota Haudrabadi State Asigi, Tungi Haudakliba Miront Asida Soba Saitenka Ama Pirakani, Maramaduna, State Asida, Kundariba Purub, Kudimana Zati Bizat Kaidana Amata Oina Sawaminaduna, Manipur Dagi Drugs Marupanga Mutalese. Manipur Muslim Online Forum, MMOF, Manipur President Rais Ahmad Tampak, Manipur Muslim Welfare Organization MMWO President Korimayum Boboy, Pangal Student Organization PSO President Farid Bogi Mayumna. So Manipur Lengake war on drugs po Sawatpa Wafam Sangtamke. Ngasigi Tharamatuda Manipur Muslim Welfare Organization Maite Pangal Council All Manipur Muslim Student Organization Pangan Student Organization All Manipur Muslim Welfare and Development Organization Muslim Student Association Manipur Muslim Online Forum PYDC AD CCM amasung Lilong Bazar Development Committee ge maruiba miusing su saruyaki Naminini ge kongsata India da lagliba Japan ge Prime Minister Fumio Kishida da Prime Minister Narendra Modi na Lord Buddha ge mitam amakudon tangkre Karnataka da ge purakiba mitam adu Kadambudi Jalibox amada happy Chandanu una Saba Lord Buddha ki mitamaju chahicha kya dagi saduna laglaba Karnataka ge practice amani hairi mitamadu ki maning thangba sarukta bodhi tree ge mitamama so hakle spiritual seeker singna yamna mamal laina thiriba mitamne hairi Prime Minister Anina Lebaka Nige Chakotorangi Marida Sukhanake India na G20 ge presidency amadi Japan G7 ge presidency uringai matam asida Malingi oiba problem kaya ge matanda punna khanaduna tabak lokhan minabane Indian solda mahake thorang free and open Indo-Pacific hangdokani haina Japan ge Prime Minister Kishida na phangdoke India ki G20 presidency ge makhada Sustainable Financial Working Group SFWG ge anisuba meeting Udaipurda hayang hawadori Rajasthan ge Lakh City Udaipurda numit humni chathagani Fateh Sagar Patke Mapanda Leba Hotel Rajasant Blue the Pangwadariba meeting asida Lebakia the delegate Samahembana Suryagadari. Delegates Singbu Mewari style the Taramna Okane Mapamaduda guessing Lapa Hona Krabane. SFWG Asi G20 important work stem ge Sarukamani. Masigi Maru Ebapandam de Sustainable Finance mobilized the Wani Heidi. Howzak Sanabagi Pauda All Manipur Football Association Ampana Sinduna Chahi Asige January Tang Taruktage Kurai Lamlong Tongkong da Leba Tab Grounda Tim Kuna Group Mari Tokna Kaiduktuna Chatharakiba Delbung Kamtor Memorial First and the 14 Boys Inter Club Tournament 2020 to 23 Ngasilotion Cray Ngasilotion Bagi Sanake for final match star football 4 Chains Academy F4C Cycle na Poloi Football Club goal anisino da mighty bapiduna F4C na tournament asagi champion oikre. Howzak areba da maroiba pau amone bizari. Ek Bharat Sreshtra Bharat da Sarugya Gadol National Institute of Technology ge mahiroi timma ama Madhya Pradesh ke damag Chief Minister N. Biren Alam Thakre. Nutrition for all together towards a healthy India haiba hirangda pangthokadaba miyam da pausan piba khongsat ama thoband DC Ahantem Subhas Nanga Silam Thaduna hodokre aspirational or poor performing district and blocks of the Northeast state ki matangda workshop pangthokre loinana Prime Minister Narendra Modi na Japan ge Prime Minister da Buddha ge mitam ama khudon tangkre Image Paudam ngasigi de matang asida loijare meng tabiri besungba amukana kurumsari